Fjórðungsmót Vesturlands, já, það væri nú örugglega gaman að fara þangað. Já, það líklegt. Það ekki mörg mót í boði núna, ekki heimsmeistaramót og þá hugsa maður fari nú þangað bara. Já, sjálfsögðu. Maður verður að fara á eitt stór mót. Já, að sjálfsögðu. Búin að redda með gistingu og allt. Já, ég býst við því að styðja hérna nágranna og sveitinni, að kíkja á fjórðungsmótið og fylgjast með því. Stutt að fara í bústaðinn og svona, þannig að ég hugsa að ég verði þar í sumar. Býst við því, já. Jú, það er gaman að fara á fjórðungsmót. Já, ekki spurning. Það fyrir á fjórðungsmót, það er gaman. Já, geti alveg farið svo. Já, ég kem seinnipartinn, þegar ég er búin í hestaferðinni. Kem við á leiðinni heim. Að sjálfsögðu. Ég fer þangað. Já, ég hugsa það. Er það ekki í Borgarnesi? Jú, ég mæti þar. Mér langar. Já, mér langar. Það geta alveg verið. Auðvitað er ég að fara á fjórðungsmót. Ef að Þórólfur leyfir þá myndi maður langa til að fara. Var ekki með að planinu fyrst að þú spyrir, þá verði ég örugglega að fara. Grét? Ég veit ekki alveg hvar ég verð bara í næstu viku, sko, þannig að ég get ekki alveg svarað þessu. Sjá til hvernig staðan verður. Klárlega. Fjórðungsmót, hvis það verður ekki HM, þá verður fjórðungsmótið HM fyrir mig, ég mæti. Já, sitja beint móti Magnús og segja, nei, það var náttúrulega óðsmannsæði. Þannig að ég náttúrulega gerir bara ekki ráð fyrir öðru. Já, allavega framkvæmdastjóri fjórðungsmóts Magnús Benediktsson, hann búinn að segja að ég verð að koma. Lofar einhverju svaka töltkeppni og kvöldvöku og COVID-free þannig að, já, bara ég sé með því. Já, er það ekki bara? Ef við ekki drífa okkur eða? Já. Til maður kaupi sér ekki bara hjólhýsi og brunnið þarna vestur. Kannski tekum maður kerruna með, hvað veit maður? Tenerife. Sumarið er handan við hornið. Skoðaðu áfangastaðina á icelandair.is. Icelandair.